corazón exactamente está ubicado en el mediastino medio. Otro dato importante es de que a nivel de lo que es el ángulo external o el ángulo de Lewis, es el que va a dividir el mediastino superior e inferior. Entonces, ¿por qué es importante esta estructura anatómica? Porque esto nos va a permitir evaluar desde dónde inicia la segunda costilla para así poder saber el segundo espacio interno entre las costillas, para así poder saber un foco auscultatorio muy importante, que es el foco auscultatorio de la arteria aorta y por ende también de la arteria pulmonar. Ya, entonces tenemos esos datos importantes. Nuestro corazón se ubica en lo que es el mediastino inferior y del mediastino medio. Y luego tenemos en la otra imagen la estructura del corazón, pero su estructura externa, ¿no? Se dice de que el corazón tiene como que una similitud a una pirámide, esta pirámide invertida, ¿no? Donde la base lo conforma lo que es la zona posterior del corazón, y en esta base nosotros vamos a encontrar lo que son unas porciones de las cámaras auriculares y además también algunas porciones de lo que es la arteria aorta y un poco de lo que es la arteria pulmonar. Pero lo más importante es cómo está orientado dentro de la caja torácica el corazón. Se dice que el corazón tiene una rotación ligeramente hacia la izquierda, y aquí nosotros tenemos que la punta de esta pirámide está dada por el vértice o ápex de lo que es el corazón, ¿no? Entonces, esta punta se dice que es anterior y también es hacia abajo, ¿no? Entonces, esta parte que ahorita estoy señalando corresponde a lo que es el ventrículo izquierdo. En esta parte va a ser una área muy importante para nosotros escuchar algunos ruidos cardíacos. Bueno, aquí en la última imagen podemos observar ya la estructura interna del corazón. Sabemos que el corazón, por así decirlo de una manera más esquemática, se divide en corazón derecho y corazón izquierdo, ¿no? Cada uno de los cuales tiene dos cavidades, ¿no? La cavidad auricular y la ventricular. Entonces, ¿por qué ponemos esta imagen donde vemos las válvulas? Porque esto nos va a permitir ya más adelante hablar de la fisiología, que tiene mucho que ver la fisiología de las válvulas con lo que es el ruido cardíaco normales y los soplos. Entonces, tenemos que en la comunicación que hay entre la aurícula derecha con el ventrículo izquierdo vendría a ser nuestra válvula tricúspide, ¿no? Que aquí la tenemos, y la comunicación entre la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo vendría a ser nuestra válvula mitral o bicúspide, ¿no? Sus nombres son por el número de valvas que tienen. Luego, la comunicación que hay entre el ventrículo y los grandes vasos, en este caso entre el ventrículo derecho y el grande vaso que es la arteria pulmonar, su comunicación está dada a través de la válvula pulmonar. Y en el caso de la comunicación entre el ventrículo izquierdo y el gran vaso, que es nuestra arteria aorta, está dada por lo que es la válvula aórtica, ¿no? Entonces, ¿cuál es la función de las válvulas en todo el proceso del ciclo cardíaco? Es darle una dirección única a lo que es el flujo sanguíneo, ¿no? O sea, un flujo unidireccional. Y se funcionan como compuertas, ¿no? Que impiden que el flujo sanguíneo retorne desde el ventrículo a la aurícula, ¿no? Y en el caso de la sístole, perdón, en el caso de la diástole, impide de que la sangre que se fue por la arteria pulmonar retorne al ventrículo, ¿no? Ventrículo derecho en este caso. Entonces, ese es el funcionamiento de las válvulas. Ahora, nosotros vamos a hablar sobre el ciclo cardíaco. Podemos ver en la imagen que primero la sangre que está en nuestras venas
de todo nuestro cuerpo es recogida por las famosas venas cavas, ¿no? La sangre que viene de lo que es el tronco y las extremidades inferiores es recogida por la vena cava inferior, y la sangre que viene del cuello y lo que es la cabeza es recogida por la vena cava superior. Entonces, vamos a hablar del ciclo cardíaco. Primero, como primer paso, el llenado, ¿no?, de las aurículas hasta llegar al final, que es ya la expulsión de la sangre mediante la sístole. Entonces, toda la sangre es recogida y es almacenada a nivel de la aurícula. Lo mismo pasa a nivel de lo que es las venas pulmonares, que van a hacer de que la aurícula derecha también se llene de sangre. La diferencia está sobre esta es sangre oxigenada, mientras que esta es sangre venosa. Entonces, el primer acontecimiento es el llenado rápido auricular, ¿no? Este es un llenado, una vez que las aurículas se llenan tanto de sangre, su presión va a ser mayor que la del ventrículo, y eso es lo que tiende a abrir las válvulas cardíacas, ¿no? Luego, una vez de que se llenan los ventrículos, la misma presión mayor que está en los ventrículos van a vencer las presiones de estos grandes vasos, y eso va a hacer de que las válvulas también se abran. Entonces, aquí hemos puesto las presiones de lo que son los grandes vasos, porque los ventrículos tienen que vencer estas presiones para poder abrir. Ahora, hablando de lo que es primero lo que es la diástole, ¿no? Tenemos de que va a haber una relajación isovolumétrica, es decir, que a nivel de los ventrículos, una vez que han expulsado la sangre, empiezan a relajarse, pero esa relajación no hay cambios en el volumen. Luego tenemos lo que es el llenado rápido de los ventrículos. Se dice que este llenado rápido de los ventrículos aporta un 80% del flujo sanguíneo. Y por último viene lo que es la sístole auricular. La sístole auricular es muy importante hablar sobre esto, porque en la sístole auricular, nuestras aurículas, como ven aquí en la imagen, una pequeña contracción de las aurículas hace de que el 20% de flujo sanguíneo llegue a nivel de lo que es los ventrículos, ¿no? Pero, ¿por qué es tan importante esta sístole auricular? Porque ese 20% adicional de llenado no es muy necesario, o no es necesario en las personas normales. ¿Por qué? Porque una persona normal puede vivir sin ese 20% y no pasa nada, porque el corazón tiende a bombear entre 300 a 400 más flujo sanguíneo de lo que necesita. Entonces, esta sístole auricular, si a una persona, por así decirle, tiene algún problema en lo que es las aurículas, ¿no?, a nivel de las aurículas, puede no ser tan notorio, a no ser de que haga un súper esfuerzo, y ahí es donde le aparecen algunos signos, como lo que es ¿no? Quizás un síntoma, la disnea, ¿no? Pero así a simple vista una persona normal, si es que le falta este último llenado, que es del 20%, no es muy notorio. Y caso contrario pasa en una persona con una insuficiencia, ¿no? Este llenado sí va a ser un gran contraste, ¿no? Ahí sí se va a dar más sintomatología. Luego viene ya lo que es la fase sistólica, donde ya nuestros ventrículos se llenaron de sangre y empieza a contraerse de una manera de que no cambia su volumen, ¿no? Empieza a contraerse lentamente, y eso, una vez que ya se contrae y su presión supera las de los grandes vasos, las válvulas auriculoventriculares se cierran, ¿no? ¿Y por qué se cierran? Para evitar de que el flujo retorne a las aurículas. Y ese cierre de las válvulas auriculoventriculares me dan el primer ruido cardíaco.
Entonces, ya, viene la contracción isovolumétrica y luego viene la fase de eyección, donde se dice de que más o menos a final de lo que es la diástole, el flujo que es almacenado en el ventrículo es aproximadamente 120 mililitros, ¿no? Y en la eyección, el flujo que es eliminado, aquí también en el caso del ventrículo izquierdo, que es eliminado hacia la aorta es de 70 mililitros, ¿no? Entonces, cuando pasa lo que es la sístole, para que no retorne la sangre de los grandes vasos, nuestras compuertas de las válvulas semilunares se tienen que cerrar. Y este cierre corresponde al segundo ruido cardíaco de las válvulas sigmoideas. Se dice de que el ciclo cardíaco dura entre 0.7 a 0.2 segundos, ¿no? Entonces, siguiendo un poco con la fisiología, como ya hemos hablado, en qué consiste el primer y segundo ruido. El primero corresponde al cierre de las aurículas ventriculares y el segundo ruido corresponde al cierre de las semilunares. ¿Y por qué se dice al cierre y no la apertura? Porque la apertura de las válvulas es un fenómeno pasivo, mientras que el cierre es un fenómeno más, y aquí es con doble R, es un fenómeno más fuerte, ¿no? Más activo. Es por eso que los sonidos corresponden al cierre. Ahora, también se habla de otros ruidos cardíacos, entre lo que tenemos el tercer ruido cardíaco y el cuarto ruido cardíaco. Debemos tener en cuenta que el tercer ruido cardíaco no siempre es patológico. Sin embargo, el cuarto ruido cardíaco siempre es patológico. Pero antes de pasar a explicar con detalle cada ruido cardíaco, debemos familiarizarnos con la onomatopeya de estos ruidos, ¿no? Se dice de que el primer ruido cardíaco asemeja a lo que es un look y el segundo ruido cardíaco asemeja a lo que es un duc, ¿no? Son onomatopeyas que cambian según la bibliografía. Lo que sí aquí es resaltante es que este look es más intenso que el duc, ¿ya? Entonces, vamos a poner el audio, ya. Ahí podemos ver que estos dos ruidos se pueden diferenciar en lo que es intensidad, ¿no? Look, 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 look. Bueno, es importante para poder familiarizarnos con estos sonidos es auscultar lo más que podamos, ¿no? Pero sí, ¿no? Para resaltar, el primer ruido es más intenso. Entonces, nos preguntamos si el primer ruido y el segundo ruido se debe al cierre de las válvulas, ¿a qué se debe el tercer ruido cardíaco? Se debe a un llenado ventricular pero tan rápido, o sea, los ventrículos se llenan de sangre muy rápidamente, que hace vibrar esas paredes del músculo cardíaco. Y esa vibración origina, o esa vibración es lo que denota el tercer ruido cardíaco. Entonces, ahora veamos, ¿por qué pasa el cuarto ruido cardíaco? El cuarto ruido cardíaco es también llamado una patada auricular. Es, por así decir, es cuando la aurícula hace su mayor esfuerzo, hace su mayor contracción, y es como que le mete una patada, por así decir, porque con una fuerza muy considerable para que esa sangre que está ahí en la aurícula pueda pasar al ventrículo. Y por eso esa fuerte contracción origina lo que es el cuarto ruido, ¿no? ¿Y por qué se dice que siempre es patológico? Porque no es normal de que nuestra aurícula se contraiga con esa fuerza, ¿no? ¿Por qué? ¿Qué es lo que hace que nuestra aurícula tenga que hacer esa fuerza? Porque quizás nuestros ventrículos están tan fibrosados que han perdido su elasticidad y tienen que vencer esa fuerza para poder llenar con un flujo apropiado, ¿no? Entonces, ya habiendo hecho un pequeño introducción de cada ruido cardíaco y un poco de por qué es que se origina, vamos a explicar con más detalle estos ruidos para no podernos olvidar. Entonces,
tenemos esta barra roja que lo hemos graficado como el primer ruido cardíaco, que es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, la válvula tricúspide y la válvula mitral. Luego denotamos nuestro segundo ruido cardíaco. Aquí tenemos que el segundo ruido cardíaco tiene dos componentes, el componente aórtico y el componente pulmonar. Si bien estos dos componentes no tienen mucha separación, hay una condición fisiológica que hace que estos dos componentes se oyan por separado y se origine lo que es el famoso desdoblamiento del segundo ruido cardíaco. Se dice que en lo que es el segundo ruido, que es debido al cierre de las semilunares, la aórtica y la pulmonar, se dice que la primera en cerrarse es la válvula, la válvula aorta, ¿no? Y luego vendría la pulmonar. Bien, y por último, bueno, tenemos, continuando todo el ciclo cardíaco, el primer ruido cardíaco de nuevo. Un ciclo cardíaco es aquel ciclo que se da entre un ruido cardíaco hasta su nuevo comienzo, ¿no? O sea, desde R1 hasta R1, hasta el siguiente R1. Entonces, tenemos que entre R1 y R2 vendría a ser lo que es la fase sistólica del ciclo cardíaco. Y entre R2 y R1 vendría a ser la fase diastólica. ¿Por qué? Porque, ¿cómo? ¿Qué es lo que debe pasar en nuestro corazón para que la sístole inicie? ¿Qué es lo que debe pasar? Para que la sístole empiece, las válvulas auriculoventriculares se deben cerrar. Es por eso que el primer ruido cardíaco identifica el inicio de la sístole. Ahora, la pregunta va, ¿qué es lo que debe pasar para que la sístole termine, ¿no? Y para que empiece la diástole? Que las válvulas semilunares se cierren. Entonces, es por eso de que entre R1 y R2 se da la sístole y entre R2 y R1 se da la diástole. Ahora, si decimos que entre R1 y R2 se da la sístole, tenemos sus fases, ¿no? Al igual que en la diástole. Como vemos en el gráfico, podemos identificar de que sístole es menor o más corta que la diástole, ¿no? En la sístole, esos son los procesos, ¿no? La contracción isovolumétrica, la eyección, que generalmente es un inyectado de volumen de 70 mililitros, la relajación isovolumétrica, el llenado rápido de los ventrículos, que da un 80%, y la contracción auricular, que nos da un 20%. Ya habiendo comprendido en qué momento del ciclo cardíaco se da cada ruido cardíaco, ¿no? Los ruidos fisiológicos, vamos a hablar un poquito del R1. El R1 se dice que su duración es de 0.14 segundos. Se oculta mejor a nivel de lo que es el foco mitral y tricúspide. Y es lógico, ¿no? Porque es su cierre de ambas válvulas, ¿no? Mitral y tricúspide. Mientras que el R2 tenemos que su duración es aproximadamente de 0.11 segundos y su auscultación igual tenemos de que puede ser auscultado en lo que es el foco mitral, el foco aórtico o pulmonar. Hay situaciones en la práctica clínica que hace que el primer ruido cardíaco se escuche menos, ¿no? Como que de baja intensidad. Por ejemplo, personas obesas o aquellas mujeres con mamas voluminosas o una persona que tenga un enfisema, un hemotoras, aquellas situaciones extracardíacas que hacen que la superficie del corazón con la superficie torácica se vea ampliada, ¿no? Y no pueda llegar ese sonido correctamente hacia lo que es la caja torácica. Pero también hay situaciones
cardíacas, como por ejemplo lo que es una pericarditis o un derrame pericárdico, que igual impide de que ese sonido viaje a través de las estructuras anatómicas hacia lo que es caja torácica. Estas situaciones mencionadas hacen de que tanto el primero como el segundo ruido disminuyan en intensidad, ¿no? O sea, como que no se escuche con la misma intensidad. Ahora, pero hay situaciones en que el R2 aumenta de intensidad. ¿Y qué situaciones son? Por ejemplo, una situación de hipertensión arterial, que corresponde a lo que es el cierre de la aorta, o una situación de hipertensión pulmonar que corresponde a lo que es el cierre de la válvula pulmonar. Ahora, vamos a hablar un poco sobre lo que es el desdoblamiento del segundo ruido cardíaco. Debemos tener en cuenta de que el R1 es muy raro que se desdoble. O sea, casi nunca se desdobla, por no decir nunca. Pero el segundo ruido cardíaco sí. ¿Y en qué situaciones pasa este desdoblamiento? En la inspiración, ¿no? Ese es un dato importante que siempre nos suelen preguntar en qué situación hay un desdoblamiento del segundo ruido cardíaco, que es en inspiración. ¿Y por qué? ¿Qué pasa en inspiración? Ya, nosotros sabemos que cuando inspiramos, nuestra caja torácica disminuye de presión, ¿no? Su presión se vuelve negativa, para que así esta presión del ambiente, como es mayor, pueda ingresar sin problema. El aire puede ingresar sin problema. Ya, pero esta disminución de la presión intratorácica hace de que haya aumento en lo que es el retorno venoso, es decir, el retorno de lo que es los miembros inferiores y de lo que es la cabeza y el cuello, ¿no? Entonces, como que hay más volumen que llega a las cavidades derechas. Entonces, como hay más volumen que llega a las cavidades derechas, el componente pulmonar, no, va a llegar a la cavidad derecha, entonces por ende la contracción del ventrículo derecho va a ser más prolongada y por ende el cierre de la válvula pulmonar va a demorar más, haciendo de que haya una notoria diferencia entre ambos cierres de las válvulas. Entonces, por eso se debe a un retorno venoso mayor, por ende a un flujo sanguíneo mayor en las cavidades derechas, y este flujo sanguíneo mayor hace que el ventrículo derecho se contraiga de una manera más prolongada porque tiene que bombear más volumen, ¿no? Y va a necesitar más tiempo. Entonces, al necesitar más tiempo, la válvula pulmonar, cuando se tenga que cerrar, se cerrará un poco después de lo que normalmente se cierra. Luego tenemos el tercero y el cuarto ruido cardíaco. El tercer ruido cardíaco, como ya lo mencioné, se debe a un llenado rápido del ventrículo. Entonces, por eso lo vemos aquí que está en esta fase de la diástole. Y el cuarto ruido cardíaco se debe a la contracción auricular. Entonces, nos damos cuenta que los ruidos, por así decir, no normales, los encontramos en la fase diastólica del ciclo cardíaco, ambos, el tercero y el cuarto ruido cardíaco. Pero aquí en el tercero debemos detenernos porque muchas veces solemos pensar de que primero y segundo son los ruidos normales. Claro, es verdad, pero hay situaciones que el tercer ruido cardíaco también es normal o también llamado fisiológico, ¿no? ¿Y qué situaciones hacen de que el llenado ventricular sea rápido, ¿no? Una velocidad de llenado más rápida? Por ejemplo, en situaciones de anemia. Y eso es por un lado, ¿no? La velocidad. Pero por otro lado, también hay situaciones que hacen que haya mayor volumen en lo que es las cámaras cardíacas. Por ejemplo, una condición fisiológica vendría a ser el embarazo, ¿no? Que el embarazo tendría que ver más por el aumento de volumen que por la velocidad. Otra situación, digamos, fisiológica de este tercer ruido cardíaco, teniendo en cuenta la velocidad, es
cuando una persona hace un esfuerzo físico. Por ejemplo, nosotros ahorita salimos, no podemos salir, pero bueno, vamos, corremos y luego nos tocamos el corazón o podemos ocultarnos y podemos estar escuchando tal vez el tercer ruido cardíaco por esa velocidad de llenado que requiere nuestro corazón para poder bombear luego todos los tejidos del organismo. Y otro, pues, bueno, ya lo mencioné, el embarazo. También cuando una persona tiene fiebre, aumenta lo que es el volumen sanguíneo. Los niños, aquí hay que tener en cuenta los niños, porque por así decir, un motivo de consulta muy frecuente encontrar este tercer ruido cardíaco en niños. ¿Por qué? Porque sabemos de que mientras más pequeñitos somos, estamos más llenos de agua, ¿no? Entonces, esto corresponde a un aumento de lo que es el volumen, ¿no? Y lo primero es aumento de la velocidad. Esos dos componentes tenemos que tener en cuenta cuando hablemos del tercer ruido cardíaco. Ahora, patológico, en lo que es aumento de la velocidad, como le mencioné, es la anemia. Y en lo que es un aumento de lo que es el volumen, son la insuficiencia cardíaca. Nosotros sabemos que una persona que tiene insuficiencia, generalmente su corazón está encharcado, no está con demasiado volumen, ¿no? El tercer ruido cardíaco se podría decir, de que es un ruido pactognomónico de la insuficiencia cardíaca. Incluso está entre uno de los criterios de Framingham de insuficiencia cardíaca. Entonces, ahora vamos al cuarto ruido cardíaco. Dijimos de que el cuarto ruido es originado por un superesfuerzo de la aurícula para poder llenar los ventrículos. Entonces, ¿en qué situaciones nuestra aurícula va a tener que trabajar más? Pues no, en una insuficiencia cardíaca avanzada. Con nuestro corazón está tan duro y poco flexible que necesita esa fuerza de la aurícula para poder ser llenado. Y en una estenosis aórtica. Bien, ahora vamos a escuchar para familiarizarnos un poco con lo que es el cuarto ruido cardíaco, que es también llamado la patada auricular. Primero, segundo y el cuarto, ¿no? El cuarto ruido es casi ahí nomás de empezar el primer ruido cardíaco. Entonces ahí lo podemos como que tener en consideración cuando antes, o sea, el ruido que se escucha un poquito antes de escuchar el primer ruido, podríamos estar hablando del cuarto ruido cardíaco. Ya. Ahora ya hemos comprendido los cuatro ruidos cardíacos, ¿no? El R1, el R2 con sus dos componentes, el R3 y el R4. R3 y R4 siempre están en diátono. Ahora, un dato importante ya cuando hemos pasado a lo que es semiología es de que el primer ruido cardíaco se escucha muy bien con lo que es la membrana, ¿no? de nuestro estetoscopio. Pero el tercer y cuarto ruido se dice que como son un poco más graves, se escuchan mejor con lo que es la campana de nuestro estetoscopio. Además de saber por qué se originan, debemos saber en qué áreas nosotros debemos auscultar estos ruidos, ¿no? Casi todos los ruidos se escuchan mejor a nivel de lo que es el foco mitral. ¿Por qué? Porque en el foco mitral, como vimos en la primera imagen de que es una pirámide y todo, es el que está más en contacto con la cavidad torácica, con nuestro tórax, ¿no? Esto es básicamente lo que es el primer tema de los ruidos cardíacos, ¿no? Bien, aquí, bueno, la imagen era básicamente para poder identificar lo que es el flujo. Bien. Decía de que el soplo no es más que un flujo sanguíneo turbulento que hace de que se generen vibraciones, y estas vibraciones son las que van a ser auscultadas por nosotros a través ya sea del estetoscopio o si ya es muy intenso el soplo a través de nuestro oído, ¿no? Las dos causas principales porque se dan soplo cardíaco son por una alteración del flujo, ya sea aumenta la velocidad del flujo, aumenta o disminuye la viscosidad,
Pero también hay una causa muy importante que es la más común, alteraciones en lo que es las válvulas cardíacas, en lo que es la patología del soplo. Bien, entonces estaba mencionando qué es lo que tenemos que tener en cuenta al momento de evaluar a un paciente, identificar su soplo, son esas 6 características, ¿no? Que ya lo mencioné, y estaba explicando la primera, ¿no? O sea, los focos. Los focos, como mencioné, era el área donde mejor se escucha el funcionamiento de esa válvula. Si vamos a hablar del foco aórtico, es donde mejor se escucha el funcionamiento de la válvula aórtica. Entonces, tenemos así 4 principales focos, ¿no? El primer foco, que está el de rojito, corresponde al foco aórtico, que se da en el segundo espacio entre las costillas. No, este foquito está al lado derecho del esternón. Y el foco pulmonar es muy similar, igual segundo espacio entre costilla y costilla, y se da al lado izquierdo. Aquí los bolitos se movió un poco. Ambos están en el segundo espacio entre costilla y costilla y a los lados del esternón. El aórtico al lado derecho y el pulmonar al lado izquierdo. Luego tenemos el foco mitral. El foco mitral se da en lo que se dice que es el cuarto más o menos espacio entre costilla y costilla, y algunos lo denotan como que casi a la altura de la apófisis tifoide, ¿no? Y el último, que es el mitral, este foco se ausculta mejor en el quinto espacio, 1, 2, 3, 4, 5, en la línea media clavicular. Entonces aquí tenemos una foto donde podemos ver ya la persona, aquí no, el foco aórtico, que es casi a esa altura. Luego tenemos aquí la imagen de auscultando el foco pulmonar, que es al lado izquierdo del segundo espacio intercostal. Luego vemos aquí auscultando el foco tricuspidio, que es casi, todo este es el esternón y casi ya a la final de la apófisis tifoides, en el cuarto espacio, al costadito ahí del esternón, se ausculta el tricuspidio. Y el último es el foco mitral, que vemos aquí que se oculta debajo de la mama, ¿no? Como un punto de referencia. Ahora, hay un quinto ruido, que es un quinto foco, que se le dice el foco aórtico accesorio, que es el que permite, como se dice accesorio, permite ayudar a escuchar mejor lo que es la válvula aórtica, es el aórtico accesorio, ¿no? Y qué es lo que, por así decir, se oculta mejor aquí, una regurgitación de lo que es el flujo sanguíneo en la válvula aórtica, ¿no? Entonces ya hemos comprendido los focos. Para poder realizar su localización del soplo, debemos tener en cuenta de que los focos pueden no coincidir topográficamente con las estructuras que hemos descrito, ¿no? Porque, por ejemplo, en situaciones de una persona que tenga una dextrocardia, ¿no? El corazón invertido, o en situaciones en que una persona tenga una cifoescoliosis muy grave, hace que el corazón rote un poco y entonces ya las áreas no coinciden, ¿no? Eso es muy importante. Por eso siempre se debe valorar de manera general al paciente. Entonces, para poder, como una memotecnia, aprendernos los focos, tenemos el APATA, ¿no? La A de aórtico, P de pulmonar, el A de accesorio, el T de tricuspidio, y por acá uno diría M de mitral, pero el mitral también se le llama apepsiano. Entonces, de arriba hacia abajo y de derecha a izquierda tenemos el APATA. Luego tenemos la otra característica que debemos identificar, es que si nuestro soplo está en sístole o si está en diástole. Una cosa muy importante es de que, como ya lo mencioné,
La causa principal de los soplos en adultos son alteraciones estructurales de sus válvulas, ¿no? Entonces, vamos a ver de que la función de las válvulas son que el flujo sanguíneo no se regrese. Esa es su función principal. Entonces, ¿qué significa insuficiencia y qué significa estenosis? Insuficiencia es cuando nuestra válvula, que su función principal es cerrarse para evitar el flujo retrógrado de la sangre, ya no se cierra, es incompetente, es insuficiente. Entonces, insuficiencia C viene de cerrado. Nuestras válvulas no se cierran, son insuficientes. Y estenosis viene más bien de una reducción de su área, como que se tapan, más bien ellas ya no se abren. Entonces, comprendiendo bien estas definiciones de insuficiencia y estenosis, vamos a hablar de en qué momento de la diástole y en qué momento de la sístole nuestras válvulas no funcionan, en el caso de los soplos, ¿no? Tenemos, por ejemplo, aquí como una manera de onomatopeya, se dice que la insuficiencia es un sonido agudo y la estenosis como que un poco más grave. La insuficiencia se identifica como una regurgitación. ¿Por qué? ¿Por qué regurgitación? Porque como no se están cerrando nuestras válvulas, el flujo que estaba aquí regresa, regurgita, porque no se cerraron. Mientras que en la estenosis es una turbulencia, es decir, como nuestras válvulas no se abrieron, ¿no? Por ejemplo, aquí teníamos bastante sangre en la aurícula y nuestra válvula no se puede abrir, entonces esta sangre va a estar llegando, pero va a estar regresando y sufriendo así una turbulencia. Entonces ahí más o menos nos permite identificar insuficiencia y estenosis. Ahora, estas mnemotecnias que dice pide y dice nos van a servir para valorar la insuficiencia y la estenosis. A ver, nosotros en lo que vamos a hablar primero de la diástole. En la diástole, que es el llenado de los ventrículos, ¿cómo deben estar nuestras válvulas auriculoventriculares? ¿No? Si se están llenando, aquí se llena por aquí, ¿cómo deben estar estas válvulas? Abiertas, ¿no? En la diástole, ¿no? En la diástole, llena, pues estas tienen que estar abiertas. Pero, si es que están cerradas, ¿no? La sangre no fluye y ahí se produce el soplo, ¿no? Entonces se dice que en diástole, como nuestras válvulas auriculoventriculares deben estar abiertas, pero no lo están, se dice que es una estenosis de esas válvulas, ¿no? Aquí vemos diástole, estenosis de las válvulas auriculoventriculares, ¿no? En diástole, su función normal es que estas válvulas tricúspide y mitral estén abiertas, pero no lo están. O sea, están cerradas, quiere decir que están estenosadas. Entonces, en diástole, si es que escucho un soplo en diástole en estas válvulas, es una estenosis. Ahora, por el contrario, tenemos en sístole, ¿cómo deben estar estas válvulas de aquí? Deben estar cerradas completamente para que el flujo pueda seguir esta dirección y no se regrese. Entonces, si yo escucho un soplo en sístole, ya sea en el foco tricúspide o en el foco mitral, nosotros estaríamos hablando de una insuficiencia. ¿Por qué? Porque no se cierran esas válvulas, ¿no? Entonces, en sístole, insuficiencia. Y esto es en respecto a las aurículos ventriculares. Es más o menos siguiendo la función normal de una válvula, ya sea en sístole o en diástole. ¿Cómo debe estar? ¿Cerrada o abierta? Si se escucha un soplo, es porque no está haciendo su función que debería estar haciendo en
en ese tiempo del ciclo cardíaco, ¿no? Ahora, por el lado de las semilunares, que son las válvulas pulmonares y aórticas, tenemos esta otra memotecnia, ¿no? Igual siguiendo su funcionamiento normal. Sabemos que empezando por la diástole, ¿no? En la diástole, ¿cómo deben estar estas válvulas pulmonares? Deben estar, aquí están las válvulas pulmonares, perdón, pulmonar y válvula aórtica. Válvula aórtica y válvula pulmonar. Ya, en diástole, ¿cómo debe estar? Deben estar cerradas. Y en sístole deben estar abiertas. Entonces, si encontramos un soplo en lo que es diástole, ¿no? Ya sea en este foco o en el foco de aquí, estamos hablando de insuficiencia. Nuestras válvulas son insuficientes, no se cierran. Y en lo que respecta al sístole, estaríamos hablando de una estenosis. Si bien pareciera un poco como que tedioso, en realidad comprendiendo cuál es la función de cada una de las válvulas, ya sea en sístole, en diástole, podemos identificar nuestros soplos. Ahora, vamos a poner unos audios de los soplos para poder identificarlos, ¿no? Al momento en que nosotros vamos a hacer la práctica clínica. Entonces, sabemos que los ruidos cardíacos son duc-luc, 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 duc-luc. Entonces, si nosotros escuchamos un soplo en el duc, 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 o sea, es como que no escuchamos el duc, sino escuchamos un luc, luc, luc. Se trataría de un soplo sistólico, porque es como que reemplazó el primer ruido, ¿no? El luc por el soplo, entonces sería un soplo sistólico. Mientras que nosotros escuchamos normal nuestro corazón, duc, luc, duc, luc, duc, luc, pero escuchamos luego el soplo así, duc, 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 sería de un soplo diastólico. Entonces, para comprender un poco bien esta memotecnia, que hay unos sonidos reales del corazón. Entonces, ahí debemos identificar si el ruido estuvo en sístole o si estuvo en diástole. Este es un paso muy importante para poder poner en lo que es la historia clínica, ¿no? En lo que es el examen físico. En este caso, nosotros vamos a volver a repetir. Vamos a ver qué soplo qué ruido fue reemplazado por este soplo. Vale, vamos a escuchar de nuevo. Esto vendría a reemplazar el sistólico. El diastólico, perdón, chicos. No escuchamos el duc, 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 duc. Entonces sería diastólico. Duc, duc. Ahora, el siguiente, por descarte, vamos a escucharlo igual. No escuchamos el duc, escuchamos duc, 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 duc. Ya. Ahora debemos tener en cuenta de que soplo es auscultación como frémito es apalpación. ¿Qué quiere decir? Si un soplo es muy, muy intenso, se puede incluso palpar a nivel de lo que es el corazón, ¿no? Y eso se conoce como frémito. Pero hay que tener en cuenta de que no todo soplo me origina un frémito. Ahora, datos que nos salvan. ¿Qué pasa si es que nosotros, a pesar de que hemos practicado, no logramos identificar si nuestro soplo es sistólico o es diastólico? Pues hay una maniobra, no maniobra, sino hay una forma en que nos permite salvarnos, ¿no? Ponemos nuestros deditos en lo que es la arteria radial y auscultamos a nuestro paciente. Si el soplo coincide con el pulso, es porque es un soplo sistólico. Entonces decimos, soplo sistólico es el pulso radial.
Luego tenemos, ya hemos visto los focos, ya hemos visto si está en sístole, si está en diástole. Ahora vamos a ver la irradiación y la intensidad. Debemos tener en cuenta de que ahí los soplos pueden irradiarse a otras partes, ¿no? Por ejemplo, los dos soplos que más tienen irradiación y que es de gran importancia saberlo son los soplos originados en la aorta y los soplos originados en lo que es la mitral. El soplo de la aorta puede irradiarse al cuello y el de la mitral puede irradiarse a la axila. Ahora, en lo que respecta a la intensidad, tenemos la intensidad de 1 a 6. No, se dice, por ejemplo, que la intensidad es 1 de 6 cuando es un soplo muy, muy débil, que incluso uno estaría dudando si se trata de un soplo. Pero ya cuando es grado 2, el soplo sigue siendo muy débil, pero uno ya no duda. O sea, uno dice, sí es un soplo, pero a pesar de eso es muy débil, ¿no? Y el grado 3 vendría a ser ya con mayor intensidad, pero sin frémito. Y el grado 4 ya va acompañado del frémito. El grado 5 ya es un soplo intenso. Generalmente, a partir de lo que es el tercer ruido, perdón, el tercer grado del soplo, es más fácil escucharlo, ¿no? El quinto es más intenso, ya tiene frémito, es audible a través de las estructuras de nuestro estetoscopio. Pero ¿qué pasa en el 6? En el 6 es un soplo tan intenso que se oculta incluso sin colocar el estetoscopio. O sea, uno está ahí al lado del paciente y escucha el soplo, a pesar de no estar ocultándolo. En el primer ruido, perdón, el primer grado, es, por así decir, incluso como que muy difícil ser ocultados hasta para nuestros amigos cardiólogos, ¿no? Porque es muy tenue. Entonces, ahora vamos por las modificaciones y maniobras. Hay ciertas situaciones que hacen que se modifiquen la intensidad de nuestros soplos, e incluso situaciones que hacen de que desaparezcan, ¿no? Entonces, para poder nosotros al final identificar si es que nuestro soplo está en nuestras válvulas derechas, izquierdas, existen unas maniobras, ¿no? La primera de ellas, vamos a hablar de la maniobra de Valsalva, es una maniobra que no solo se utiliza para lo que es la exploración del soplo, la valoración del soplo, sino para más enfermedades, más signos, perdón. Entonces, ¿qué consiste? Aquí vemos a la señora que se tapa la nariz, su boca está cerrada. Entonces, aquí lo que hace es una expiración forzada, como que bota todo el aire y te quedas sin aire. No hay aire. ¿Eso qué hace? Que aumente la presión intratorácica y abdominal. Por ende, va a hacer que disminuya la precarga y con ello disminuye la intensidad de los soplos. Caso contrario pasa en esta maniobra Rivero-Carballo. En esto es una inspiración profunda. Nuestro paciente está en decúbito dorsal y nosotros vamos a hacer que inspire profundamente. Entonces, como ya hemos mencionado en lo que es la explicación del desdoblamiento del segundo ruido, lo que va a hacer es que se aumente la precarga. Y por ello, como aumenta la precarga, aumenta el volumen. Y como hay más volumen, el flujo sanguíneo de que por sí ya era turbulento se vuelve más turbulento y las vibraciones se vuelven más intensas y por ende los soplos aumentan de intensidad. Entonces, estas son dos maniobras muy importantes a tener en cuenta para la valoración de un soplo. Luego viene lo que es la duración del soplo. Aquí tenemos nuestro primer ruido cardíaco, el 1, y nuestro segundo ruido cardíaco. Ya. Bien, nosotros hablamos de un soplo pansistólico. Sabemos que entre primer y segundo ruido es la sístole. No, y entre el segundo y primer ruido vendría a ser la diástole. Bien, como se dice pansistólico, quiere decir que está en toda la sístole. O sea, es como para decir hola sistólico, toda la sístole. Ahora vemos el soplo eyectivo, ¿no? Igual aquí tenemos a nuestro primer ruido, nuestro segundo ruido y nuestro primer ruido. Ya. Aquí igual sigue siendo la sístole, ¿no? Como hemos visto arriba. Y eyectivo se refiere porque aquí
se da en lo que es la fase eyectiva de la sístole, ¿no? Como vimos en nuestro gráfico, ¿no? La sístole y la diástole tienen fases, pues se da en la fase eyectiva. Protosistólico quiere decir que es al comienzo de la sístole. Aquí es la fase eyectiva y aquí vendría a ser la fase de lo que es la contracción isovolumétrica. Entonces se da el protosistólico al inicio. Protoinicio, mientras que tel es al final. Si nos damos cuenta, las posiciones, este es al final, al inicio, al final. Y esto viene acompañado sistólico, sistólico, y aquí ocurre caso similar, pero en la fase diastólica, ¿no? Diastólica, diastólica. Ahora, hay un soplo que se escucha tanto en sístole como en diástole y vendría a ser un soplo continuo. Ahora, algunos soplos taxonomónicos que debemos tener en cuenta en nuestras prácticas son soplos, por ejemplo, que estarían hablando de una fiebre reumática, como por ejemplo CARECOM. Bueno, en este caso son nombrecitos que ya se nos pueden olvidar, pero repasándolos nos acordamos: Graham Steele, que nos indica una insuficiencia pulmonar; Austin Flynn, una insuficiencia aórtica; el soplo Steele en niños. ¿Por qué remarco esto? Porque sabemos que los niños tienden a tener soplos, ¿no? Pero estos soplos son generalmente inocentes. O sea, inocentes quiere decir no patológicos, ¿no? Y es un motivo de consulta muy alto en lo que es la práctica médica. Y bueno, y el Dixon, que es el ducto, que es originado por un ductus arterioso. Aquí en fiebre reumática debemos tener en cuenta, ¿por qué? Porque la fiebre reumática es por así decirlo, la causa principal que daña nuestras válvulas cardíacas. Entonces, como nos dañan nuestras válvulas, nuestra estructura de las válvulas, es muy probable pues, que en fiebre reumática encontremos eso. ¿Y por qué se da la fiebre reumática? Pues por esa bacteria que es el Streptococcus pyogenes, que por una infección mal curada, luego hizo invasión ya sea en el corazón, ya sea en las articulaciones o en otros órganos de nuestro cuerpo.